ដោយព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងថាបុគ្គលពៀលនឹងតែងត្រេះរិះនៅក្នុងរូបនឹងច្រើនណាស់ដែលរូបនឹងជារបស់ពុកផុយជារំបៅជារូបជារបស់បៃធ្លីតែបុគ្គលពៀលតែងត្រេះរិះបស្សៈចេតកតៈ៧អរូបកាយ៉ាងសមុសិតាំង ตุรังพหุสังกัปปังยะสะนะเถทะเวงเถเตนังรูปนั้นมีการใบธลีชีระบอสอ้อยระลุยปันตาจิตนั้นแต่งเตรริบกุลเปียลแต่งเตรริเตนุขนองรูปนั้นถ้าหากใบดูชีรูปนั้นมีคลำซาไอจังแต่ตามปัจจุบันในพวกพลอยสมบัติเอิมนั่นไงชีระบอสอ้อยระลุยคลังอ่ะไอเตรริได้สิ่งใดก็ทำมา การจองบานตัวตีดแต่งแต่เตรียอ้อยเฉียวมวยหนึ่งรูปคลุนไอ้ปอสมบูรณ์คลุนไอ้ก็เดาเฉียวเตรียอ้อหนึ่งรูปปกติบารอสเตรียเตรียอ้อจ่อจุ่มเป๊ะหนึ่งรูปตัวตีตัวเตยแต่งแต่รูปโน้มเมียนกาปกพลอยตัวลุยเฉียวบอกกูเจนนายกูเจนชอมกูเพิ่มรอยเอิมหนึ่งไอ้ปัจจัยเตยเฉียวเตรียอ้อเตยเฉียวการกามวิตกะ นี่ไอ้ได้ชีอารมณ์ระบบการมาสุเวนังนะไออาสุเวนังไปได้ตรำไปได้ตรำในขนมเช็ดในขนมคันสันดาลนั่งกรมเมียนรูปนั่งไอ้หมกชีอารมณ์เมียนได้ตักเพลิงชาลนั่งไอ้คนตายได้สอนธรรมะท่าชีสาชีบกุลจังเต๋อดังไอ้ก็เวสบายเต๋อในขนมรูปไปจีเต๋อในขนมรูป บรรทบอันเป็นบานริเรย์เตรียอในขนมรูปสิ่งใดอ่อนโตเช็ดนั่งก็การลาวนะสิเพียบอ่อนโตเช็ดเด็กการปีรูปนั่งก็การลาวจังได้การจะไม่สิเพียบอ่อนโตเช็ดได้ปลอดปราศนรูปเด็กคนก็ปรุงแต่สลายก็ปรุงแต่โจเช็ดนั่งเองก็ อ่อนโตเจตเตอร์ปงจะสบายดีดีจมูกหนึ่งรูปปารามสัตติรามกวนเทรามเรศารามเผาถับเปียรามได้จีรูปต่างอ่อนนั้นก็รูปนั้นวินิจเตอร์ละหายก็ดาวในสเพียบตกกันตกกันติงนะตกกันตกกันติงอุลอะในสมบัตินะในขนมสันดานนั้น จังกาลนาบารูปนั้นชีอารามชีแฮดนอมเอาสาวมโนก็วิชีแฮดในตัวมโนคลองได้เวมันอายตัวไปนั่งยังในสเพียบสาวมโนเอาการบานชีเรียงระโหดเตรูปมันถิ่นีเอาเนี่ยเดรียกรุบกรุบขณีนั่งบานหรือเพียบสาวมโนให้สาวมโนเตียด ออกกาจีนในนิรันต์ต่อเติมนุ่งลายรูปนั้นคือเมียนกะใบเพลย์ละหายเนี่ยนาได้ตกเจ็ดรูปเตรียอยู่มวยหนึ่งรูปต่างลายต่างพวงชโมธาจีกาตกเจ็ดข้อขณะตกเจ็ดข้อสมกอลข้อดังกาณาบาสมกอลข้อตกเจ็ดข้ออันนั้นก็การเมียนในสเพียบอ่อนโตเจ็ดสมบัติ แต่บางคนบางเคยเพย์เตือนคนนองรูปนั่งสลัดเคยมนหายสลับเคยกาใบทะเลในรูปนั่งปัดประกอบเหม็นมันเมียนกาตกเช็ดไอเต้ไปในรูปนั่งใบทะเลก็จะเรื่องธรรมดาหรือบางรูปนั่งจังเต๋อเนี่ยนะอัดเมียนอ่อนโตเช็ดถึงคือนายตามตั้งจังเอียจังเอา ในขนมสันดานไอเตี๋ยเต๋ปีโปรบานเคยทารบังนั้นคือเชื่อบังใบคลีหายสลับนะจังการรู้เนื้อจมูกรูปนี้บารู้เนื้อประกอบใบปัญญาก็ดำเนินชีพพอดำปีสาวมโนนังโตมโนอาศัยรูปแต่เมื่อกาลนาอัดเมียนปัญญาอัดเมียนสเตสมาดใดเต๋ ก็เราเนื้อประกอบแต่ได้สิเพียบหลงเงิดหลงงงไงนามวยเปลนามวยนั่งดอลเนื้อสิเพียบตกขนโตขนติงไกลเลงรอประมาณเหมือนบ้าน
đại ca đồng phí ca cổ đồng phí rút đại dịch tì sẽ lành dịch tì bà thân à tử nâng dân có quốc bây cũng nọt ở rươi rươi nô chìa bà ơn trông xung tay nêu khăn ông áp phân hạ ta chờ vây khẩn đạ thua nâng quốc bây bì cha rà nà rút nê miên ca chờ rìa chìa thò mặt đà chư chìa thò mặt đà slap tư chìa thò mặt đà cái nế nâng mình ai cần long chiên viên ai phát đồng pi cha chư slap nâng bàn thế cha là na khơi như rơi rơi từ tam dịch đây nâng chật nâng co từ tu score nở rụp nâng phật phật còn là từ tu score nâng pe là chật nâng bàn từ tu score chật nâng có phát đồng pi dịch đây hung hay cao na bị chật phát đồng pi dịch đây hung hay có phát âm pi sẽ phép tốc của tôi mà nói tam lâu chật nâng phong đài miền ấy tôi mà nói tiết trúc đăng môn hai xa cháy nâng miền ấy trâu ạ ôn tôi chật trâu xa trúc đăng thả rạp bằng nâng viên chân hơi vì trâu ta dẫn nâng hơi miền ấy trâu ạ ôn tôi chật tiết đó nát tài sừng khâm môn đó nè sừng khâm vô tờ mên tên sừng khâm kết thả vì tiên tiên tăng nâu chân thơ hoạt miền thay bài thli hay đó là thay bài thli mà đó tăng ạ on tâu chất thùm bàm trông này kết thả bài thli mình đã hiện kết thả slap mình đã kết thả nâng trọt bà hay tế mình hiện kết tế đó là ca bài thli ca trọt bà nâng mộc của cót tăng miền ca ca tục ca tục chừng yên chừng ơ hay đó chẳng yên chẳng áo ọt miên sử tế ọt miên sử mạc đây ọt miên bánh nhà tiết vì tới chìa stu thờ rô rương rao xênh xênh đầm bay chùi thưa mạch ai rụp nâng bàn tăng nơi bầu bênh thưa dầm mạch ai khlăng ai bụt kai lực nét vì tiệm tôn tạo đó xây lực bó ta bà rà ma sạc ca tiếp bằng ai vọt bạ đệ bạc hàng kào sát sà đồ tây tiết thưa dạng na rồi chùm nư từ lơ ca thưa bị thi na mũi đầm bay ở khuôn nâng bàn sọc bàn sọc bài bàn tăng nâu ọ cao chia ni ron to tư chẳng tư cái tam bớt ọc mi nền đá từ dục chứ nè rút đại chỉ tốc ở sạch chạy nâng từ bàn tư mi nền đá dục chứ nè tư vì nê huy vì nê hơi ọc mi nền từ khọt thèng rìa rèng ấy bàn tư chẳng rụp này mình chứ mùi tiết chứ mùi thả sang gạch tạ rụp nâng chứ mùi thả sang gạch tạ thô đấy rụp mình cầm chỉ đám tạ tay chứ mùi thả lô kì dẹ cổ chỉ thô xong cổ châu lục khăn nông xong khá rồi lục rụp tầng ơn á mình mến chỉ lô cột tạ tế cứ chỉ lô kì dẹ chứ mùi thả chỉ ca ma với chả rạ cổ chỉ tì trạch tế này ca mà toàn là hà chúng ta ở nà ra mà nà, bộ át tha mình đang ở rộm. Chúng ta ở bà hà tạp bẹ. Bộ mình mến chỉ thô trâu lạc bóng đau chạy tên kẹp bà hà chỉ đàm. Chỉ đây khẳng chống phí ní ở nà ra mà nà nâng ở bà hà tạp bẹ ní. Chúng ta biết tha ở nà ra mà nà, cứ tha mình đang ở rộm. Cứ mình đang ở rộm rồi rụp cây thằng ớt đang ở rộm tê đôi để bán xong anh cần lòng mốt chị trả ơn hỡi mình vô lòng phi rụp đây mình đang ở rộm đôi chìa kê xa sọ lô mi rụp nè kha kê chọ toàn ta thông minh chị đàm đi rồi hô đào xạ xong phía rẽ rồi bò thiệt tực thiệt lương thiệt cho lòng hàm trên chôi thằng ớt đang ở ớt miên cạc đang ở rộm tê cho lòng ớt đang khôn anh thả chia nè nà tê lương nếu không khôn cái đau từ chuyện nâng còn miền bàn đang thật luôn ai chia nè nà đại cứ chuyện thiết mình đằng rồi rụp chẳng óc cứ chuyện thiết mình đằng đằng này mà ha phu từ rụp buôn có đằng ở rầm bả xa từ rụp pram có mình đằng ở rầm vị sai ở rụp có mình đằng ở rầm phe và rụp hạ từ gia ở rụp à ha ra rụp bả để che từ rụp rụp bả chỉ vì tân tri nè vì nhát từ rụp vì ca ở rụp lẽ khả nạ rụp chẳng óc nâng cứ ọt miên cạp đang ở rộm tê vì con tay chỉ thiết mình đang muối để miên sự một tha để con bị cam bị chết
phiêu tô bia hai chân tay ở miền đăng ở rầm thế ta quay đẹp đăng cứ chết đã sai từ nửa không phải xa từ rụng nó nó rồi có hạ thì dạ và thô rụng nó có miền cá đăng ở rầm từ vậy nè đối chứ đấy thơ mà ta đã bỏ rụng cứ áp chia cả tạ áp chia cả tạ bạch châu bạch hà nàng rồi có áp chia cả tạ thô vậy nè cứ chỉ áp chia cả sự phiêu chia cả tạ cứ mình đăng chia cần đào thông tin đi mình men cần đào đôi chia niệm mà thôi là tây tiệt tết cứ à chia cả tạ được không rụp đấy cứ mình đăng ở đầm sọ tụ bây chỉ rụp nâng thông tôi vẫn là đông ở đầm đánh mặt đá vẫn tái rụp nâng cứ mình đăng ở đầm tê đằng này ở miền luôn dương đăng nhẹ là tây đăng nục lời cứ rụp nơi tai mình đăng xong bây dương kịch hạ dương miền tự chia dương này lư phần tái tự chia sao tạ và sát nó còn tự chia phải trái đó sao tạ và nhiên thai phần nó sao tạ và sát bằng ai lư xâm lên bàn tề là nó cứ chia ca bất này biệt thả na ra mà nặng thô nó cứ chia bụ thô đai mình đăng ở rộm bụ thô đai mình đăng ở rộm miền đôi chia rú trẻ nập biến có mình đăng ở rộm chẳng đáy đăng này mình miền ở rộm để trâu đăng tề hay chúng ta áp bà ha tập bè, cái này áp bà ha tập bè, pro mình men chỉ thôi để trâu lên băng đói đã tiền kẹp bà ha nè, không khả năng này ở đây mẹ cài lông, niên sao ta ba tử mẹ, sạc cả tia kia mình mẹ na kia mình mẹ ở ha tử mẹ chân tới, sắp tới chỉ mẹ cái chết để trâu lên băng nơi kỳ lệ, vấn tới. Không khả năng này mẹ cái chết nó nó cắt lại ớt miên mẹ cái chết nó trâu lẻ rụp tế ớt miên mẹ cái chết nó trâu cắt lại hay lẻ rụp lẻ tật đầy phương sao lẻ bàn đầy muối tật muối ớt tế ông ra hắn phê để lâu xâm rạch phê chì phê ra hắn sợ rung người chọt mình xâm bài ấy nơi dịch thoa mà đai chân miền trâu lẻ ấy về nó ở miền lẻ thế miền bạc cọt chẳng tham mà đà đang ngày ở miền ở đây giờ mẹ đang tập cắt thiệt đầy trâu nơi được thiệt tật rứ rồi lẻ tập trâu soi tập lơ hay đừng cho là ở miền tệ xong bây không chỉ vật phải chăm ngay nè bà để bà thô ở miền trâu bà để bà thô đầm bay lẻ lẻ rùm chia tập tiền kẹp bà hàn nặng lẻ mà kia mà đo mà cả nãy thế để lẻ nó lẻ chết để cho chuyện bẹn người rùm thế ở miền lẻ rùm thế lẻ chết chết đại chốt kiểm bẹt chỉ môi đường rụp ọt miên trâu từ lẻ rụp tê chẳng hãy một thằng áp hà tạp bẹt nâng á nâng áp hà tạp bẹt thô cứ thô đại mình trâu lẻ bong tê thô nâng ọt miên cây chả trâu lẻ bong nói chết ha thân ông khẳng á đại nhiệt nhôm chùm ra ơn vipassana tớ rư có sự tập thàn tạ đệ bát sạp tay được thân ông khẳng á nốt sự tập thàn nâng từ lẻ sọ môi sạp sọ lẻ mà đã sai bà tớ lẻ này nâng khoa tới lẻ từ chia nâng phong tới ở thế nâu chia bọc ở đây thoa mặt đà và cam nâng trâu ở cam mà chia rụp nâng nâu miên và cót có miên chân thức ở miên trâu từ rộp bồn rộp bê bạch ly tờ nà tê to là miên hai cục con này rụp nâng vỉ nếp ban miên vỉ nếp vâng là chân chia thô đây mình trâu lẻ mình đôi chia a sư vẹt thì lẻ rư có sang vô chật nẹ thì lẻ thế sang vô chỉ nè cái lép anh trâu lẹ bóng đôi chỉ sao ta bắt từ mẹ trâu lẹ bóng nơi saka giờ thực thể đang này saka giờ thực thể sang vô chỉ nè nâng ai lẹ bóng nơi nè với chia cái cha xây là po ta para mía sạn chẳng tới anh nâng chỉ thôi để trâu lẹ đôi chỉ nè không khả năng này ở đây giờ mẹ cả là rứ còn nếu không khẩn nặng thì cả lẽ đòi kia đòi khẩn nặng để hạ thà tạ tiền kẹp và hàn tạ tiền kẹp và hàn nặng rứ có vị khâm khẩn nặng và hàn nặng sự môi chê tẹp và hàn nặng tiền bay và hàn nặng đi ăn miên lẹ rụp tê thôi nè ăn miên lẹ rụp tê rụp nơi chỉ tham mà đan chứ phần tai ăn miên cho chấm bẹ chỉ mùi rụp nè ăn miên và can ở rụm nốt tha chỉ tù luôn này cứ chia bẹp bị thua mất thế đó đây quật bò đi sát
trong sắc xa đầm bay là tuôn ba nơi bà nhà chả ná nơi khôn ông ca sắc xa ông bì bà đẹp bì thô âm nâng nâng ai hay chúm bố rù bò rà mát nâng để dương trâu sắc xa miền chả ná to thật tiết bình thai đại bê bì lìa rà bò dương miền cầm nọt chẳng tới có phần năng tư hay để trâu sắc xa bình to tiết nó miền nơi khôn ông rù vì phía gần đây, sự một thang gần đây, cả lá bạc này bạc vọt tất cả bạc này, nâng chăm vô xa cho nam cao ý thư nam nâng dương riêng bản năng mà phê bẩm bấy đôi sẵn khai bản năng tới gõ cha nạ đây về để nhiệt nhôm sạch đạp nữ khăn nông áp tình này này rụp tèm mà phê bẩm bấy mùi mùi lùm ất tư dương khơi sót tay mình men sát mình men bọc côl chẳng ơ cứ kron tay chìa rụp còn là miền ở đây chia dương tư mùi mùi sạch ta chia rưu bà tầng ọ nâng về nhê cực ọ hai trẻ sả mà xàm phút bà ông trông về nhê ở dương sko dương khơi miền xa lấy tê tìm phót cứ trăm ta chia rưu đằng ai miền ấy lơ bì rưu xùm bây bà ông xâm tài nữ khôn ông khôn bì bì phèng rưu cò nữ khôn ông trẻ sả tâm xem xây tiết rụp bẩn đất rụp mân bẩn đất rụp thọc tiệp nâng rụp ngay rụp chết rụp cực kriết rụp là ất ây nâng ao la đi càng viê sâu khẩu mang viê hay nang viê bẩn ây tang viê ây đồng ô sao thể rụp nâng ở miền lơ phì rụp tê xông bay rụp ngay rụp chết rụp bẩn đất rụp bật bom rụp thọc tiệp rụp cực kriết rụp là ất rụp cao rụp nông á bàn tay sẽ rọc bó cứ trăm tay chỉ rụp bắt miên lơ phì rụp thế cứ rụp để át hạ bài thê vì nếc chặt chai nâng ai bắt miên lơ phì nâng thế hay để xôn chạ sát bộ côn tu khu lùa nâng mần mền dương nâng cực rụp tầng ốc nâng đối chứ này ca tự tu ban tì ca sắc xa nơi bệ áp bị thôm nâng cứ tự tu ban nơi ca dươl prôm đời ca phần dươl đại trẻ sả mà xam phút vào ông trong ban và ca sầm này hơi dươl prôm tam prê tớp sọc và mình dươl prôm dương rân tự tấn cứ mình ai rùi dầm phi thì đây tốc sở bàn thế to là dương riêng dươl prôm hay sko tam ở chứ bạc tự tiền đồng bốn dươl prôm chưa hay có sần kê tam nâng thế ta sần kê ta vào ông sầm này chẳng trâu rư gò mình trâu nè có kết thả ô bà ông xâm đại anh trâu hai cổ bà rụp tầng ô miền cả bay lê tơ chì thò mà đa bất bà cọp đó rụp là dương xa nằm mọt hà rụp là ô chìa mình nụ là ô mình nụ nhạc miền nực nông tà cô cung phô rụp thọc tiếp nực nông sát bà phụ tê để cha nây chân tơ rụp bà đông bà đông trai pha mình tên rụp tê và đa nâng có bị tia đây chân ta nâu khôn ông tha ma phục na tư và tha tiền tốt nó cực tì gần lại chẳng ơ sao tài chìa rồi bó đại rụp miên và cọt hai trâu vì nê tư vinh chìa thò mặt đá cực than cực sọc ọt miên gần lại ná đại nâng thân cho chìa nê tự bàn tế trâu vì nê chẳng ơ tài dương sở lãnh than na mùi bình chất than na mùi ngọc rồng ngọc tơ nó không tha na muôi à hãy chụp chết ngọc chụp nó không tha na muôi tha chi là bao dương tha chỉ dương tha chi am mật tạ nô mà sùng bay than mà nu có bài thề sùng bay than tê và đá có bài thề cái nào trôm tiết có bài thề tiết sắp tới chỉ ti cần lại để miền cả bài thề tơ chỉ thò mật đà chẳng rõ cần lại na muối đại ba nơi sự đầy sọc bất bọc cót chịa lệ nâng thân thật thê dùng vai nốt mình bàn tê ta dương nâng sừng khâm say tha nâng bàn tiền tọa tử vì bố tì na đại miên ban dự khăn tì na đại miên ru bạc khăn vê tử niê khăn xanh nha khăn xong kha đặc khăn nâng vừa nhiên đặc khăn á tí nô nô sốt tài chỉ tí cần lại để trâu vì nê thằng ọ
រូបញ្ញខានកើតឡើងមកហើយដែលថាមិនវិនិច្ឆ័យអត់មានទេគ្រប់បញ្ញខានទាំងអស់ដែលមានការកើតហើយគឺត្រូវតែវិនិច្ឆ័យនៅខាងចុងហ្នឹងហើយសូម្បីបញ្ញខាននោះមានកុសលកម្មជាកាមាវចរៈកុសលបានវិច្ឆ័យក្តីជារូបាវចរៈកុសលបានវិច្ឆ័យនៅខាងនោះក្តីឬក៏អរូបាវចរៈកុសល បានវិច្ឆិតនៅក្នុងអរូបភពនោះក្តីក៏ខាន់នោះនោះជាកំណើតផ្សេងផ្សេងនៅក្នុងភពផ្សេងផ្សេងនៅក្នុងបัญចវោការភពចតវោការភពឯកវោការភពនៃវសញ្ញានេសញ្ញាភពជាដើមគឺសុទ្ធតែមានការបៃធ្លាយគ្រប់ភពគ្រប់ឋានទាំងអស់ នៅពេលដែលបានដឹងជ្រាបអញ្ចឹងហើយជ្រះថ្លាជាមួយនឹងបដិបទាដែលព្រះដ៏មានព្រះភិយព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងនៅព្រះធម៌អរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ8ឈ្មោះទៅកាន់ព្រះនិព្វាននោះដែលព្រះអង្គជាអគ្គបុគ្គលក្នុងលោកជាមហាបុរសរដ្ឋព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹង នៅបដិបទាឈ្មោះទៅកាន់ព្រះនិព្វានអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ8មានសមាទិដ្ឋិពីខាងដើមគឺបញ្ញាយល់ឃើញត្រូវគឺយល់ឃើញនៅក្នុងចតុរាអរិយសច្ចៈធម៌ទៅណាសមាទិដ្ឋិកើតឡើងគឺមានចតុរាអរិយសច្ចៈធម៌គឺមានការស្គាល់នៅទុក្ខស្គាល់នៅហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខស្គាល់នៅព្រះនិព្វាន ស្គាល់នៅបដិបទាឈ្មោះទៅកាន់ព្រះនិព្វានយទីរំលត់ទុកនោះនោះឃើញទេសមាទិដ្ឋិកើតឡើងមកក៏សម្រេចឃើញនៅចតុរាអរិយសច្ចៈណាអញ្ចឹងជ្រះថ្លានៅក្នុងយានដ៏ប្រសើរគឺសមាទិដ្ឋិ ដែលព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងហើយមានតែអរិយមគ្គនឹងទេដែលអាចទៅឈ្មោះទីរំលត់ទុកទៅបានសូម្បីក្នុងលោកនេះមានយានដ៏ប្រសើរម្ដងអត់ដំថ្លៃថ្លាបណ្ណាបណ្ណាប៉ុន្តែយាននោះនោះក៏ដល់នៅទីកន្លែងដែលត្រូវឈប់នៅលើភពផែនដីនៅលើឋានតែប៉ុណ្ណោះ มันอาจจะรู้จังปีพบทานต่างหลายต่างปวงบานเตะประโทษอะไรเปรตตัวเมียประเพียบพระองค์ตรงประกาศสมได้ที่จงคร้อยคือพระองค์ดักนอมสัตว์ต่างอ้อหอยดาวตีรมลดตกอดเมียนอ้อยเนื้อขนมตกนี่เตะให้ได้อาจอดเนื้อขนมตกนี่บ้านไปต่อแต่เจนปิดคันนั่ง ហើយដែលអាចចេញពីខានទៅបានវាតលស្គាល់ខានហ្នឹងគឺជាទឹកហើយស្គាល់បដិបទាទៅរកខានហ្នឹងនិងបដិបទាចេញពីខានហ្នឹងណាស្គាល់ទាំងអស់ហើយដែលអាចស្គាល់អញ្ចឹងបានតកតងជាមួយនឹងការស្ដាប់ការរៀននេះឯងស្គាល់ទុកស្គាល់ហេតុដែលនាំឲ្យការទុកស្គាល់ទីរំលត់ទុកស្គាល់បដិបទាឈ្មោះទៅកាន់ទីរំលត់ទុកពលគឺព្រះនិព្វាននោះ นั่งวิเตะต้องขีมวยนังกาศักษาขนมชีวิตเรียงรอทั้งไงระบายยืนแต่ยืนบางกาตอนขนมสมัยได้มีนุปุตสาสนานั่งยืนมีนกาสดับจังเต๋อก็เชี่ยไปใจมวยได้ทเวอ้ายสกอลเนวจัตตระไรสัจจะนุไหลโลกเกียปัญญาได้สันซำปานโดเตวเชี่ยโลกกตระปัญญานั่ง สันซำเรื่อยๆในครั้งโลกเกียปัญญานั่งอ่ะสันซำอย่างไรคือสันซำเคยเคยตกเนี่ยเคยรูปรูปต่างๆต่างปวงเคยกรรมมาจะรูปจิตใจจะรูปอุตตจะรูปอาหารจะรูปต่างอ่อนนี้คือจิตตกคือจิตรูปแต่เมียนกาเกิดหายใบทะเลตัววิญจะธรรมดาเคยรูปต่างๆต่างปวงได้จึงหมดหมด สะอารมณ์ก็เจาะทำไมสบายใจจะใส่ช่างครัวขนมช่างต่างอ้อมาสะสมเพรียในใดในตักในเพลิงในชาลนั้นได้เมียนเอาขนมรูปเรียงกาย
cứ chia ra bỏ đại bài thư lý ấy, cứ chia ra bỏ đại cục hồi khơi chân thầy mà đón cứ khơi này bàn nhà cái đã khơi này bàn nhà score lại bàn nhà chân tớ hay đâu được ban khơi chân nó ta miên chết đây nè tôi Phật na đâu có đu nông là na cốt tiệt nông là na cốt rụp nâng cao hết bao phần nâng và hạ và hai nâng thôi thật bất bà na cốt mình toàn vật đó phần tha na cốt nâng và nơi miên rụp tiết nè rụp đề nơi miên và chay và chôm tạc tay anh kể lê mình toàn ơ mình toàn sắp rụng ngốp cam mình toàn ơ mình toàn rụng lốt cam nâng ban vì chật rụp nâng ọt miên lơ quý mà phay bằng bay rụp nâng thế đối chứ nên nếu không là na cốt rụp nếu không là na cốt có trăm tay chỉ rụp còn nọ miên ấy lơ quý rụp tiệt thì con tay chỉ rụp đại cát mọc hai sầm rạp bài thề rụp không nông na cốt coi chẳng đôi cái rụp không nông bắt chỉ bòn tay tạ chẳng tay tạ bài thề còn lo mọc nghiệt nhôm sập cát cát sập bây giờ tay tạ chiết rọp quan mơn san cao cặp chiết mọc hai chả na rụp nông tay tạ nông bài thề rồi lót miên sai sao lại tê bền đi to từ mộc tiệt bài thề đôi khi niên chẳng đôi khi anh chẳng ta dương nâng sạch sau sợi tớ trọng na tớ chỉ dương để tớ sạch sau tớ bàn sợi ta bàn sợi phì rụp để tớ bài thư liê nâng bà dương sẵn khâm chỉ mùi nâng rụp còn ta rụp nâng bài thư liê tớ miên sợi để chỉ ti sẵn khâm rồi bỏ dương tớ ọt miên sợi chỉ ti sẵn khâm rồi bỏ dương tớ ọt miên ti tân ti buôn ấy chỉ mùi nâng rụp bàn lại công chơ ấy chỉ mùi nâng rụp công sừng khâm chỉ mùi nâng rụp thả rụp ni ao dương chơ ao dương bàn sập xa ao dương mi là na cốt ọt miên tê nhiệt nhổm chỉ cà bật chạy sạch đánh sập và sao mà nó cao là sạch rụp vì con đã chỉ an đi xong rồi bác bôn tình tôi tới bằng năng tê vẫn tay sắp khả sao mà nó đại cao miên là sạch rụp nâng mình ai cao bàn chỉ nâng tê pro rụp nâng prai prùl rụp prai prùl sầm bàm nà vật bồ sầm bàm nà khả nông bởi tê đại miên sắp xong để phép là o hơi tại rụp nâng nâu tại prai prùl rụp nâu tại prai prùl còn nâu miên là cha miên là chư miên là sạp cực bởi tê than tầm o sầm bây nâu nia than tê vào lô prai prai sắp tê ra bọt tấp tại rụp nâng nâu tại bài thư liê được chứ nè rụp nó ngặt miền tì băng ngặt miền tì buồn thế chứ đâu cao mình bán tì băng mình cao thế đôi chiếc đông này và phục tật một chân và ông trông và ca sống đài triệt thiệp phê nô bần đô và mang rụp băng nó rụp nâng đôi chiếc đông này và phục tật thế nào đông này và phục tật mình ai đua mơ cam dơ thôi chỉ chán các bạn khi chỉ nè ấy bàn thế rụp nâng còn chẳng đai mình ai vô chỉ ti băng chỉ ti buôn chỉ ti bùm nẹ à sài ai thật thay bàn lời tên là rụp chia tay tạc vào bài thư liê rồi hơi rụp ba chữ bón cùng phung tại bài thư liê thì nế cùng phung tại bài thư liê tư bằng đa vì vây mùi tư vây mùi vì vây mùi tư vây mùi rồi hốt đôi vây để trời sạp rứa có phê để trời sạp nông vây na có ban thì đây sạp nâng ở rừng vây tì anh cốt rồi bỏ rù có vì mình khó ấy em tì ba chữ bòn này rù ba chữ bòn nâng đá cứ vì em khó khăn như thế được chứ này rù nông cao từng bấy xuất tờ rù đá rồi lột ọt mình rù tăng nâu thế rù nông ở đây tá bán rồi lột hời rù ba chữ bòn cùng bông tay rồi lột rù nông ở nà cốt nâng rồi lột thế này ta dương trời bàn sấy thì rù nâng ở miền tây ban say phi rụp tê rụp nia tầng óc nhom cả na nhom bát cả na con cha nhiệt nhom tầng óc nè ở tây ban say phi rụp tê tìm phật miền tất cả bài thi đều hàng trong cướp cướp rụp tầng óc
lòng nâng đại bệ sở mà xàm quốc bà ông trông khơi nấy bà nhà nhiên đồ đông ạc đông rồi bà ông hơi bà ông trông bà ca xâm đánh của thua xâm đánh ở đây là sao chạm thua rươi rươi xâm đánh hay xâm đánh tiết xâm đánh hay xâm đánh tiết đàm bây rùm lất đo dương đồng ông khá đây chỉ nẹ miên ạ vì chia cơ rộp xâm cót lần ngất lần ngông ạp ớt bà nhà nâng nâng bà ông trông bà ca xâm đánh hay xâm đánh tiết mò ha cả rô na thì côn đồ bà bệ sở mà xàm quốc đông ở đám thay thà bà nà cơ để bà ông trông chia bà cô bàn khơi hơi khơi như rút nâng đại trâu là lốt mình ai tì phân bàn hai sắp để khơi sát lâu cùng phung tới sửa bài cùng phung tới trê o cùng phung tới chợp chung phê cùng phung tới dô rút nâng chi tì phân tì phun tì phùm nè à sài bên tên để bà ông trông phạm bà ông trông phạm ca xâm đài phạm vệ nhê tàm rút tiên mà phê bàm bay chân tới bà ông trông vệ nhê ơi sắp cướp rụp tầm ọt vậy nhờ tao ở dương miền sma ở đây làng vinh không ai tốt chết chỉ mùi nâng rụp nâng phê nè rụp nâu chỉ mùi rụp bạch bòn nâng có rụp nâu đại ca cầm nọt nâng nâu rụp nâng hai chìa ra bọc bài thuê chân tờ hỏi khơi như rụp nâng đại xôn chạc sát bà cô tu khluôn dân mình chưa tham men sát bậc cô tu khuôn nhà mây và dân về nhảy tới khơi nhà đây khơi nhà tất khơi nhà lớn khơi nhà xa rồi bỏ rừng tôn đây hồ chụp chiếc tất đào tự chạy lương tăng cầm rạc nhớ xa mình ấy lưng bình đăng tiết ở đây để khơi nhà đời thế tôi chỉ văn nạ rụp tư lưu đời tự chạy tôi chỉ sát tạ rụp tư xùm lên lên rốt nâng ai xôn chạ sát bậc cô sốt để con tha ạ à vị chia cứ dịch đây là ngôn là đây tram ọc ca lời du mộc hai hai tha ạ à vị chia nụ say rồi có ạ à vị chia sơ vẹ cường tram cứ dịch đây là ngôn nâng vừa nâu không xong xa rồi vọt ọc ca lời du nà mộc hai nâ sơ phê vẹ nâng đỏ tây xót xót xôn xót ấy sao phải tha chỉ khuôn được cá tha chỉ sạch bà cô tờ ruôi hay nè nâng á tại sao sự đây là ngôn tê bà ơ à vì chia đăng à vì chia đăng rồi lốt ớt trâu nâu khăn ông vọt ở xong xa tê tê trâu bà rê nợ biên hai tại thưa mấy ơ à vì chia dương mình ai tự đo tự tiên tự to tự thẹt tự ruôn tự tràn à vì chia đăng đời đây đời chương không mà đa ban thế vì miên đời ca sắc xa và thô này ấy. Sắc xa sắc đập sừng kê bị nết bị cha rằng ná phơi vô thì sao mà nẹ gì ca ra tư nó không rụp nô nô niêm nô nô ca để khơi ca bết à bị chia nó rồi lột tư bằng đa đôi nhiên dông của con này sẽ đạp thô nó bình vô lòng bí thiết đem men chỉ là bác luôn nó có chạp đàm vô nông khả nạn nó ạ bì chia chạp đàm rồi xài tớ bác hình nè ạ bì chia cứ đây là ngôn đó chạp đàm rồi xài miên bình lưu tạch tạch mó ta mà rồi dẹp thô để bán bình vô lòng bạp nâng bằng tay bọt chơi mà sạp thô tê nô ta bì là ngất bà bán nà tớ nhật nhớ là ngất chân thầm đoan tớ nà ngất nà chẳng bàn đạp thô nóng phơi phlư tử phơi phlư tử nhiệt nhôm chùm ra anh bà nhạc luôn ai chết phlư căn này lưng nâng tử tiệt phần nà nâng bàn tha ạ bị chia nâng dương mình ai tử rung tử tràn tử thua dùm mấy ơi bị chênh phót bàn thế cao một phí nhiệt nhôm thằng ơ sắc xa sạp tử sạp tử thô tử bộ ông bình đánh ạ vị chia khăn ông sẵn đa là bọc sát cư bộ ông sẵn đa thô mình men bộ ông sẵn đa rất bình đánh ạ vị chia sẵn bình đánh kỳ lệ khăn ông sẵn đa là bọc bè sở đây bọc khăn ông sẵn đa là bọc bè mà hà mô cơ liên thế tại bộ ông trông chia bộ côn sẵn đa thô nẹ sẵn đạp thô dốt ạ vị chia bạc hay nè men bộ ông trả đăng chia bộ thái sẵn đa rất ỏi ạ vị chia rồi lốt bà sầm đai như đất ơi ạ vì chia rồi lốt ba nó cướp nia từng dương từng ấy rồi lốt tao ơi miền xa lấy thế tại tệ tông chỉ mui một cô nó sao vậy nó đạp hai dương tao nó không thua là bao phẳng ạ vì chia cứ thì đây là ngóng rồi lốt tao thưa ru và thua nia mà thua nắng chẹt đai bạc lo xôn chạ sạt một cô tu khôn
nơi về để khơi ca bật chạy sài một vinh đó tự thoát chạy phục thoát chạy một bìa rụp nâng á lê dô cái rụp chỉ tì bằng á rụt đăng thả rụp nâng với ọt nâng thân thật thê đó hỡi nè ta nâng trâu tì bằng rụp nâng đôi mà đây ọt miên ấy trâu tì bằng ấy trâu sả lạnh ấy thiết tì phong ọt chùm nóng phong khơi ca bật đôi chìa nửa khăn ông cầm bí vị xuất thì mẹ lục xùm đáy bệnh thiệp có tay như xùm đáy một rươi rươi hai đá thà sát bật chiêu đầy bị tôm mê chê đây đòi từ pra mê mê tì mùi có ọt miên ca ọt miên sẵn lắc ọt miên fly tì pi tì bay tì buôn tì pram có ảnh chẳng chlong bị mê mùi tư mê mùi bị mê mùi tư mê mùi đó đòi mê tì pram nóng bị khơi ọt miên ca ọt miên trui ọt miên sẵn lắc ấy tế tìm phát sát bởi chiêu đời trâu ca chùm này nó có hai tao ấp miên sự đây ở lại dạng nà phát ra dù kia bị trò ra khơi như rưu bạc khám có phúc phôi bạch liê phôi đồ lùi ọc tử vê tử nia khám có hình chân mà đoàn sao mà nô đoàn tu mà nô đoàn ở bê khám mà đoàn sốc mà đoàn tốc ọt ca ớt đang à sang nhà khám sang khá là khám vinh nhiên là khám có đôi khí nìa người nái chật nó có phốt rột bốt âm phí ca trọc khan nấu ủ ba tiên là khan nấng có chất nấng phót rồi bột tử phót rồi bột âm phí ca chốt chùm phê tư nấu khăn ông rupo ba tiên là khan vê tân u ba tiên là khan hô đôi bình yên u ba tiên là khan nấng phót rồi lột tử có chú mô tha chìa bà cố đòi nấu khan theo vị một cư rùi phót âm phí khan miên ấy là o chiêng rùi phót âm phí khan tiết nhiệt nhốm ăn miên say là o chiêng nâng thế miên đặc ca ruồi phật âm pi khan nâng cứ xem ai đặc ca ruồi phật âm pi ôp bật rốt ruồi phật âm pi phum chao phum ca phum ye phum sật tư ca ruồi phật âm pi ba nhạc khan nâng là o đong mặt đầm na rồi nơi chỉ môi ba nhạc khan ni sầm bồ đại sự phep tốc lầm ba khoa khát cây cro rồi hêm rồi ham đầm râu ca che chập mình che hai riêng ba nhạc khan này về trời cá đại việt khoa khá đại việt tốc lầm ba nâng ba mình miên ba nhạc khan tê nô nhiệt nhôm đừng học này mình lầm ba ấy chân tê tại đại sao miên khan nâng đó ba lầm ba anh chân cục nia đừng học anh chân đường ba nhạc khan này tốc sầm bám bản nhà đại ca lang khơi nơi ba nhạc khan này chỉ tốc nè đông ngặt đông nè nhiệt nhôm khan pram chỉ tốc hơi bàn tay ba mình bàn khơi khan nâng chỉ tốc tê on này khăn nâng chia chia là bọt tục chia là bọt tròn nơi mình ban chia là bọt ti băng mình ban nâng á vì chia sự phiêu vẹn này khăn nâng bình chân hay vì on hay có bàn tay bởi mình ban nâng được khăn nâng chân cứ vì on chiên khăn nâng từ tiệt nè cả mình đăng á nữa khăn pram nâng chia là bọt bài tri bọc thôi á bàn tay cả mình đăng được khăn pram đi vì chỉ đường mũi on bằng khót ăn rồi hô đòi chanh bao khan nó người nè hay prea rồi hòn chẳng lái lục chụp chanh bao khan lục rùi phó đầm phí khá bài xa score khan cho bác lên chanh bao lên vùng quên lên phôn chả lòm tư tại dạng ná có cả làng phí ca sắc xa nè cả làng phí ca sắc xa phí ca sắc đạp nâng đai mền bạn nhà thằng lại thằng phụ này anh cả làng một anh như thế cả làng bị ca sắc xa bị ca đạp thằng anh vậy nè này cứ chỉ ca sầm đai nơi thò mi cả tha nơi khnông ngày này thì nè nằng bọn con sao lại cả làng bị ca sầm đai nơi thò mi cả tha bị thòm tục tu đó bọ bạn nhà khăn này sôm chia bạch trai đã phật bò đi xa để bàn sập thò đòi cột rộp nấng này cả là con cha nhiệt nhôm đồng ó bàn rồi thoát chạm vì bàn nhật khăn cực ra ông nâng cực nìa tên sông ạ nụ mô tên nìa.